Dimapur Deputy Commissioner para alag alag civil society organization khan logot shutter down mamla te meeting loise DC office te. Pura desh April 27 para indefinite shutter down kuribo koi kena Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry para elan kurishe. Kohima IG Stadium te 6 din nimite Kriti Assessment Test to Friday din para shuru hoise aru May 1st te khotom hobo. EVM VVPAT te 100% cross verification mang kuri kena petition file kura ke Supreme Court para Friday din reject kuri dishe. Hello viewers, moi MC Sina Longchar, apni khan sob ke NLTV Prime Time te swagat kuri ase. Do ahibi, etia khobor khan sai sabo. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry para Friday din press statement te janaise ki jodi state sorkar para multi taxation laga mamla te eku positive jawab dia nai koile April 27 para shuru kuri kena pura desh te indefinite shutter down kuribo koise. CNCCI para alag alag district laga business union khan ke etu indefinite shutter down ke cooperate kuribole binti kurishe. Etu logot banking establishment, educational institutions, sorkari office aro medical khan do etu shutter down bahar thakibo koishe. Dimapur Deputy Commissioner Dr. Tino Chongshi Chang para Friday din alag alag civil society organization khan logot meeting loise DC office te. Dimapur Chamber of Commerce and Industry para shutter down kura laga mamla upor meeting te kotha kurishe. We had a meeting with all the civil societies. Etu DCCI khan to they didn't attend because they have already called for other meeting. Acha. So they have sent us like a request, they won't be able to attend, na. But we had a fruitful discussion, and from us, a law enforcing agencies, ami khan bi ki kam kuribole ase, we'll do it at our part as per the directive from the government and civil societies headed by Naga Council Dimapur. Tai khan bi, they will make the strategies how to tackle these issues. Acha. So tomorrow they are calling meeting for all the civil societies at 12. So hopefully this matter will be solved. Etu as far as possible extortion to, it's not allowed. Etu bi crime ase. Yes. So police bi whatever is there, etu paise koile to arrest kuri ase. But like, especially the ceasefire ground rules, that violation, etu to like koa nishina, it is the Ministry of Home Affairs tai khan laga ase. But etu police khan bi, administration bi nokuribo etu nohoi. Whatever is come to our knowledge, police khan bi, administration, police khan bi etu kuri ase. They have been arrested. They have been booked as per the relevant section of the law. Koa nishina, from our side also, we'll try to meet DCCI, aru even civil societies also. Koa nishina kali tai khan bi meeting lobo, DCCI khan bi tai khan invite kuribo, and hopefully the matter will be solved, resolved. Etu hoi, ban kuri ase, everyone, all the societies, sob bi moral support ase, because sob manu jani ase multiple taxation laga to na. So moral support ase hoile bi, if it goes on indefinite, koa nishina manu kun affect kuribo, common people hi affect kuribole ase. So in that line, aman aji meeting bi etu discuss kurise, so that actions ek din pra etu khotom hobo etu nohoi na, but the step by step ki ase issue. Dimapur Chamber of Commerce and Industries para Friday din para shutter down kura shuru hua piche Pradesh laga manu khan to Assam te petrol lobole ja shuru hoise. Business community khan ke alag alag Naga political group khan para kisim kisim tax mang kuri kena dikdari dia karne DCCI para etu shutter down lobole faisla loise. Dimapur te etu petrol pump iman thaki ase aro ahi kena Assam te petrol loa tu etu tu ulta moikhan Nagaland government khan ki bhabi ase? Etu tel tu sufficient pabo lage tu. Aji tu ahi kena Assam yate ahi kena petrol loa tu etu kinika bhabi ase, moi kotha tu etu janibo dibole mon ase. Moi bhabna tu hoi, etu tu taxation bishi hoa karne enika DCCI khan enika bon kura ase hoile bi ekta hisab te tu moi bhabna tu olop etu tu understand kurle bhal ase. Kile mane kun dukh ase, moikhan Naga manu dukh ase. Thike ase koi. Etu solution tu pabo lage, dibo lage, iman deri hoise. To moi bi support ase etu tu. Taxation tu sabi group bishi hoi jaise na, government, Nagaland te. To kun ki dibo na, public hoile bi kun kiman taxation ase, group ase, kun ki dibo, kun ki nidibo. To ekta government kuribi, ekta form kuribi, moikhan bi support kuribo. Well, it's a good decision basically, like, measures to lobo lage moikhan bi na. So I think, like, government bi don saise koile to olop to bhal hobo. But I, yes, moikhan public khan to olop to dukh to pabo. But I think olop dukh pai na solution paise koile it's good for us only na. See, the thing is, like, sob manu bi wants and needs bishi ase. Sob manu la thakibo. Kunba to kam kura manu khan bi ase, khabole bi lagibo na. So I think, like, continuous jaise koile to olop to dukh pabo, but in middle, like, relaxation olop dise koile to etu bi bhal hobo. Etu jiman dukan laga tala khan bon kurina ase, ami khan tahan ke etu ase, te tahan la digdar etu thaka karne hi tahan express kuri ase. To tahan bon kura to public khan automatically on ground te. Nagaland Board of School Education para Friday din HSLC aro HSSLC examinations 2024 laga result elan kurishe. HSLC laga pass percentage to 71.87% thakishe. HSSLC Arts stream te 83.16%, Commerce stream 87.67% aro Science stream te 80.88% thakishe. NBSE Chairman Asanu Kehose para koishe ki HSLC examination 2024 te 15,588 candidates qualified hoishe. HSLC examination 2024 and then the Higher Secondary School Leaving Certificate Examination 2024 conducted by the Nagaland Board of School Education. The results have been declared this afternoon. In the HSLC examination, we have an enrollment of 22,136, and in the Higher Secondary School Leaving Certificate Examination, 17,911 students were enrolled. The pass percentage in the HSLC examination is 71.87, and Machilo Yangthang from Christian Higher Secondary School, Dimapur, topped the list with a percentage of 98.83. In the HSLC examination, the girls have outshined the boys with a pass percentage of 51.92, and the boys' pass percentage is 49.79. In the top 20 list, there are 77 candidates, out of which 23 are boys and the rest 54 are girls. In terms of district-wise performance for government schools, Kohima district topped the table with a percentage of 67, followed by Tseminyu and Phek district at 61% and 60 respectively. Shamator district is at the bottom with 3%. In the Higher Secondary School Leaving Certificate Examination, the pass percentage in arts, girls is 86.18, boys 79.5, and in commerce, boys pass percentage is 89.6 and boys 86.7. And in science stream, the girls pass percentage is 83.96 and boys 76.82. In the HSLC examination, in arts stream, Kele Tsole Mekro from Dainty Buds School, Kohima, is the topper with a percentage of 97.40. In commerce stream, Satyam Kumar Jaiswal topped the list from Holy Cross Higher Secondary School, Dimapur, with a 98.40 percentage. And in science stream, Narola Imson from Queen Mary Higher Secondary School, Mokokchung, topped the list with a percentage of 96.20. Nagaland Board of School Education Kohima para Friday din High School Leaving Certificate aro Higher Secondary School Leaving Certificate Examination 2024 laga result olai dishe. HSLC te Christian Higher Secondary School Dimapur laga student Machilo Yanthan para 98.83 percentage score kuri kena top 1 olaishe. Top 2 te 98.67 percentage logot Saint Paul School Besama laga Ketsino Jane Francis para aro 98.50 percentage pai kena Holy Cross Higher Secondary School Dimapur student Pavitra Deb aro MG Higher Secondary School Dimapur student Amina Begum do top 3 te olaishe. HSSLC te Arts stream te Tendi Bats Kohima laga student Kelly Soli Macro para 97.40 percentage pai kena top 1 hoishe. Commerce stream te Holy Cross Higher Secondary School Dimapur student Satyam Kumar Jaiswal do 98.40 percentage te top 1 aro science stream te Queen Mary Higher Secondary School Mokokchung laga student Narula Imsong do top 1 te olaishe, 96.20% score kuri kena. HSSLC aro HSLC Center Superintendent para May 3 tarik aro 6 tarik majot nijor laga student aro alag category khan laga mark sheet aro pass certificate collect kuribole janaishe. Queen Mary Higher Secondary School Mokokchung student Narula Imsong para Friday din elan hua HSSLC exam te science stream te top kurishe. Imsong para 96.20% pai kena exam te top kurishe. NLTV para Narula logot interview loishe. To viewers, ahibi tai laga interview sai lobo. Honestly, I don't have any words to describe how I feel right now. Like, I'm literally speechless. And, like, I'm really happy, of course. And then I just want to thank God, because if it wasn't for Him, this wouldn't have been possible. I was not expecting top one of everything. Like, I did pray that I'll be able to at least get on the merit list, but not top one. I was not expecting this. If the credit for my success, there are a lot of people, and if I have to name them, it would be impossible. But firstly, I want to thank God, my family, my parents, and of course my little brother. Like, he's always been my source of constant support, motivation, and be it be inspiration or whatever. And then even my friends, and of course my teachers, and all the school faculties. Like, I just want to thank them, and even my relatives. It wasn't easy. Like, there were times when I felt lazy, like almost every student does. But the thing that kept me going was I had a goal, and I had to achieve that. So I tried my best not to let all those temptations and laziness get over me. And then the only thing is that consistency is key. Like, today you study and the next day you won't, then that won't work. But you have to, like, constantly keep in touch with your studies and keep yourself motivated, and of course always put God first. I don't have much experience, as this is also my first time, but I'll just say it from my point of view. I would say this is not the end. Like, there are again many more things that you can achieve in life, and what's gone is gone. We can't change the past, but the moment that you're living right now, the present and the future, I think that's what's more important. Like, maybe you didn't did well in this exam, but that doesn't mean that it's the end. because there will be more opportunities for you. And then I just want to say not them that they shouldn't be discouraged or feel like they're not enough, or maybe that, how should I say it? They're not good enough, or maybe like they can't achieve the things that others did, because I would say you are also much more capable of many other things, you know, and then that you should always put effort, because your effort will never betray you. Kohima IG Stadium te 6 din nimite Kriti Assessment Test to Friday din para shuru hoise aru May 1st te khotom hobo. Assessment test to archery, wrestling, boxing aru football te lobo. Assessment to Department of Youth Resource and Sports aru Sports Authority of India, North Eastern Region Center Imphal logot mili kena Khelo India Rising Talent Identification conduct kurise. Sports Authority of India Assistant Director Laishram Samritya Singh koise ki Pradesh te itu to poila bar conduct kuri ase. Itu para talent khan ke hi identify nakure, hoile bi nutun achievement standard ke set kuri koise. Itu te sports aro aspiring athletics 9 sal para 18 sal tak hissa lobole paribo. Basically, this is part of the overall Khelo India scheme that we have. We have Khelo India centers that has been made operational in all the districts of the state, two centers per district. And with this is going to augment that scheme, part of the scheme, which is Khelo India centers. So for induction to all of the centers that we have, we want their assessments to be done in a proper, scientific, uniform, structured way. So this will be done in a pan-India, all across the India, in a same set of protocols that has been set from the head office. And our job here is to make sure that the maximum coverage is given to all the remote corners of the nation and also of the state. So first, this is the first time we are rolling out in Nagaland, and definitely we'll be conducting other stages of this Kirti assessment in other district headquarters. For this particular one, which we are doing in the state capital, it is for 5 days, for 5 consecutive days and five disciplines, one discipline per day, each day. And after we do an analysis of the availability of equipments, athletes, and manpower and staff in other districts of, if be it Dimapur or Mokokchung, we have to change the sporting discipline over there based on popular demand. And likewise, we'll conduct for minimum of five sports discipline per center, assessment center. We have to pick out of an available 10 disciplines so far. So for here, what we have is for archery, athletics, boxing, football, and wrestling we are doing on one day each. Yes, we are also keeping this open for the coaches and scouts here and the assessors here, for them to handpick them particularly and induct them in the academies and centers directly. This has been agreed upon. So, and also, all the participants will be having their own digital cards, digital report cards of their assessment given to them. This is done through a proper ICT digital platform. So that report card will tell about their percentile score compared to all other athletes who has participated similarly from other centers of the nation, and that minimum percentile and score will be required for future inductions. So that parameter and criteria is being set now. Educational system te bhal badlav ani dia nimite Western Sumi Students Union para Thursday din chithi likhi kena School Educational Department ke mon khushi janaise. Pradesh te zero enrollment thaka school khan ke bon kuribole faisla loa ke bi WSSU para swagat kurise. Etu logot Sumi jaga khan para teachers khan post logot transfer kuri kena suitable replacement nadia laga ekta dangor mamla opor department laga dhyan mang kurise. Department ke jua sal etu mamla te chithi likhise, kintu eku jawab pa nai koise. Mid academic session te teachers khan ke achanak para redeploy kuri dia para student khan laga educational progress te biya asar kuri koise. Enika nishina kam hadai di kena transfer with replacement laga policy anibole union para binti kurise. Western Union jaga khan thik teachers pathabole department logot WSSU para anurodh kurise. Lok Sabha chunav laga second phase to Friday din shuru hoise, aro etu phase te 13 states aro Union Territories para 89 constituencies te vote dhalibole ase. Manipur te bi Friday din second phase to shuru hoise. Manipur te sham 5 baji tak voters turnout to 76.06% thakise. Outer Manipur Lok Sabha constituency para 13 assembly segments Lok Sabha chunav nimite poll jaise. Etu logot Manipur te 857 polling stations, tate nota special polling station set up kurise. Outer Manipur constituency te Naga People's Front logot Lorho Broze aro Congress MLA Alfred K Arthur khara kuri ase. North East State Tripura te Friday din Lok Sabha chunav laga second phase tu shuru hoise. Tripura East constituency kuntu state te duita state para ekta seat ase, etu nimite chunav tu chuli ase. Seat te 13.96 lakh voters ase aro nota candidates para seat nimite khara kuri ase. Election Commission of India para koise ke Tripura te sham 5 baji tak 76.23 voters turnout thakise koi kena janaise. Desh te Lok Sabha chunav laga dusra phase to Friday din bujor 7 baji para shuru hoise. Etu dusra phase to 13 states aro Union Territories te 89 constituencies cover kuri ase. Assam, Bihar, Chhattisgarh, Karnataka, Kerala, Madhya Pradesh, Maharashtra, Manipur, Rajasthan, Tripura, Uttar Pradesh, West Bengal aro Jammu and Kashmir te loi ase. Sham 5 baji tak Tripura te sobse highest voters turnout ase, 76.23%. Etu logot 76.06% turnout thaki kena Manipur to second highest voters turnout ase. Uttar Pradesh te sabse komti 52.64% voter turnout record kurise. EVM VVPAT te 100% cross verification mang kuri kena petition file kura ke Supreme Court para Friday din reject kuri dise. Justice Sanjeev Khanna aro Dipankar Datta laga bench para case te verdict pass kuri kena duita direction dise. VVPATs te symbol loading progress to khotom hua piche symbol loading unit ke container te sealed aro security kuribole lage. Etu logot dusra direction te court laga janaise ki EVM te 5% burned memory semi controller to manufacturer laga engineer team para check aro verify kuribole lage. Election Commission of India para Lok Sabha para dusra phase nimite tayari kura khan ECI Chief Rajiv Kumar para janaise. Kumar para interview te janaise ke heat wave khan sai kena polling booth khan te pani aro washroom laga facility khan dhali dise. Etu logot chunav to free and fair para aram para lobo nimite para military force khan bi deploy kurise koi kena janaise. चुनाव के लिए बहुत तैयारियां की हमने, पिछले 2 वर्षों से तैयारियां कर रहे हैं। सारे बूथ पे तैयारी है, उन्हें सजाया धजाया गया है। वहाँ सारी सुविधाएं गर्मी के हिसाब से देखते हुए वोटर्स को मिलेंगी, जिसमें पीने का पानी भी है, शौचालय भी है, शामियाना भी है, पंखा भी है। बस ज़रूरत है कि वोटर्स को अधिक से अधिक संख्या में मतदान करना है। सभी तैयारियां हैं, पीसफुल मिलेंगी, सिक्योरिटी बहुत दिन से तैयारियां की हुई हैं। सारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, सारे एसपी, सारी हमारी teams, paramilitary forces, state police, सब इस बारे में सजग हैं और वोटर्स भी अपने आप में सजग हैं। तो कहीं से कोई भी अभी तक हिंसा की तो बात है ही नहीं। फिर भी हर बूथ पे फोर्सेज उपलब्ध रहेंगी आपकी सुविधा। देखिए, हमने National Disaster Management Authority, IMD, इन सबको और हेल्थ डिपार्टमेंट सबको बुलाया था और अपने सीओ से भी बात की। इसलिए बुलाया था कि कहीं अगर गर्मी की अधिक समस्या है तो हम उसका इंतजाम ज़्यादा कर सकें। तो विभाग ने हमें बताया, मौसम विभाग ने, कि वातावरण तापमान सामान्य रहने की उम्मीद है। और फॉर्चुनेटली, मतलब सौभाग्यवश, पिछले 2 दिन से वर्षा भी हो रही है बहुत सारे स्थानों में। हमने सब इसलिए किया है कि हमारे सब मतदाता अधिक से अधिक संख्या में वोट देने जरूर आएं, जरूर आएं, जरूर आएं। हमारा उनसे आग्रह है, अनुरोध है, गुजारिश है, अपील है कि उन्हें आना चाहिए, बड़ी संख्या में आना चाहिए। यानी महिलाओं को, युवाओं को, ओल्ड एज को, सबको आना चाहिए और आने के साथ साथ हमारे एम्बेसडर भी बनना चाहिए। Viewers, etia nimite khobor imane ase, apni khan sob sai thaki Nagaland TV.